Dan kita lihat itu Kang Okip sudah ada di lubang mulut guhanya. Terlihat di atas ini bolong ini guys. Kita lihat sekelilingnya tempat ini semuanya terang karena mungkin bolong ya. Selamat datang lagi di vlog saya. Mungkin di video kali ini saya akan bawa teman-teman untuk mereview sebuah gua yang terdapat di daerah Gunung Pabeasan, yaitu Bandung Barat. Dan mungkin ini terbawahnya Citatah, daerah Citatah yang belum terungkap sampai sekarang. Tapi gua ini mirip-mirip seperti Gua Pawon yang ada di daerah Gunung Masigit. Karena di sini mungkin banyak peninggalan-peninggalan sejarahnya. Mungkin saya juga akan mereviewnya lagi karena gua ini konon katanya kata masyarakat sekitar itu sering mengeluarkan suara siulan, seperti siulan. Yaitu nama guanya itu Gua Lodaya kalau di daerah sini. Mungkin kita akan review lagi tempatnya sambil berjalan mungkin. Saya juga masih mulai mungkin dari sini. Kita akan lanjut lagi guys nanti di atas reviewannya. See you lagi kita. Mungkin ini udah di pertengahan jalan dan kita lihat guys, guanya terdapat di atas gunung sana. Guanya ada di atas tebing. Mungkin teman-teman ataupun subscriber, para penjelajah juga mungkin belum ada yang tahu mungkin ya, karena di sini lubang tempat peninggalan zaman leluhur kita, yaitu manusia purba yang berdekatan dengan Gua Pawon. Dan terdapat ada di sana guanya, itu tebingnya. Dan kita lihat mungkin lebih dekat lagi nanti sambil berjalan. Kita lanjutin lagi nanti guys. See you, bye. Dan gua yang belum terungkapnya ada di sana ya Kang Okip ya? Di atas sana ya? Di atas sana. Itu Gua Lodaya yang sering menimbulkan suara, mungkin suara kayak suara siulan ya. Tapi mungkin kita akan lebih dekat lagi, apakah karena katanya gua ini agak mistis juga aura-auranya, karena mungkin tempat leluhur kita lah, mungkin bekas kehidupan mungkin ya, kehidupan itunya Kang Okip kali ya, tempat kayak rumah gitu ya, kayak Gua Pawon ya. Seperti di Gua Pawon ini mungkin para nenek moyang kita yang dulunya zaman purba ya. Di sini dipakai tempat tinggal juga ya. Karena jarak antara Gua Pawon sama Gunung Pabeasan ini tidak terlalu jauh. Berdekatan gitu ya. Mungkin kalau kata-kata Pabeasan mungkin hampir dikelilingi kayak nama-nama, kalau Sunda, kalau bahasa Indonesia buat dapur kali ya. Kalau Gua Pawon itu dapurnya, ini Pabeasan berasnya, batu seeng itu buat seengnya ya. Ada satu lagi Tungku ya, Gunung Haunya di situ ya. Mungkin di sini komplit segala-gala barang-barang, mungkin kalau dinamain nama-nama dapur, alat-alat dapur. Gunung Asepannya ada. Sudah komplit. Mungkin kita akan lanjut lagi di goanya. Mungkin sambil berjalan dan kita lanjutin lagi mungkin. See you, bye.
Halo guys, ketemu lagi, kita mungkin sudah dekat dengan tempatnya, dan kita lihat itu Kang Okip sudah ada di lubang mulut guhanya. Mungkin kita akan lebih dekat lagi, mendekat, biar teman-teman mungkin lebih melihat dengan jelas bahwa di sini terdapat Gunung Pabeasan, dan ini guhanya yang mungkin masih keramat ya, masih ini, dan Kang Okip juga sudah akan mulai mungkin untuk membuka mata batinnya di daerah sini. Singkuring hadir kayu patah-patah sare kita musuh. Namun singkuring kayu patah-patah mereka di amit ngalamenta. Geulih aya kata-kata biar singkuring hamput dan berotot semeuten. Geulih aya karuhun ti cai di batu di jalan kasepakat. Nuhun ke di jaring di api jaga di sekelas salamatan Allah Subhanahu wa taala. Suka lantaran para karuhun wae di dieu. Baik. Kita lanjut Sudah ya Kang Okip. Mungkin Kang Okip sudah membuka mungkin pintu batinnya untuk pamitan mungkin dengan yang ada di dalam gua ini, karena gua ini mungkin masih dikeramatkan oleh warga sekitar dan di daerah-daerah sini. Dan kita lihat guys, air bercucuran dari atas batunya ini. Mungkin karena di sini ini di atas tebing ya Kang Okip, di atasnya mungkin masih ada tanah lah. Dan di sana itu Gunung Pabeasan yang sering dipakai panjat tebing mungkin di daerah sekitar Citatah ini. Dan batu-batunya emang mirip seperti yang ada di daerah Gua Pawon ya teman-teman, karena terlihatnya seperti rumah. Ini lubang ini ke sana masih ada Kang Okip? Masih ada jalurnya. Masih ada ya. Mungkin kita akan reviewnya lagi ke sana aja. Kita akan lanjut lagi guys, sambil mereview dan melihat-lihat mungkin sekelilingnya. Aura-aura ini agak kuat ya, dan lubangnya terlihat sampai ke mungkin ini daerah-daerah perusahaan terlihat dari sini. Belahan-belahannya guys, kita lihat, dan ini batu besar banget, seperti tidak menempel. Kita lanjut lagi sama Kang Okip, mungkin lebih dekat lagi ke sini. Ini gua Lodaya yang ada di daerah Citatah. Kita lihat sekitarnya guys. Gua ini hampir mirip seperti yang ada di Gua Pawon. Dan terlihat di atas ini bolong ini guys. Kita lihat sekelilingnya tempat ini semuanya terang karena mungkin bolong ya. Dan kita lanjut lagi bersama Kang Okip. Okip, ini ya, ini tempat Ya. Yang dari lubang sebelah sini Kang Iwan. ya. Di sini tertutup, jadi kita tidak bisa ekspor untuk ke dalam. Ya. Kalau yang sebelah sana mungkin bisa tidak ke dalam. Oh, sebelah sana. Iya. Ayo. Mungkin kita ikutin lagi Kang Okip sebagai guru mediasi kita ya. Karena Kang Okip ini seperti karuhun Sunda lah. Karuhun Sunda yang pas sejarahnya itu semua tahu Kang Okip ini. Yang kita lihat guys di sini, mungkin karena sering bunyi itu, karena ini lubang di atas ini terlihat lubang-lubang. Mungkin angin yang sangat besar mungkinnya ke sini, mungkin menimbulkan suara
suara seperti fluid itu mungkin ini, karena ini itu disebutnya sering bunyi. Dan kita lanjut lagi mungkin sama Kang Okip. Kita untuk merinci. Di sini ciri-cirinya hewan sama persis sama gunung Gua Pawon ya. Ya. Karena terdapat kelelawar di dalamnya ya. Oh, ada banyak kelelawar ya. Iya. Kita licin juga ya Kang Okip. Ya, Ini ya keluar air ya. air beneran. Mata saya juga kelipan air. Mungkin hati-hati juga Kang Okip. Jalannya licin, ini tanah ya. Tanahnya kuning. Tanahnya kuning kan. Assalamualaikum. Mungkin kita akan reviewnya lagi lebih dekat mungkin ya sama Kang Okip. Saya juga agak takut guys karena di sini terlihat seperti jurang ke bawahnya. Ini tanjakan. Itu karuhun kita. Agak gelap ya Okip. Mungkin Kang Okip di dalam. Mungkin di sini aja lah. Kita ngobrol dulu. Ya. Kita mungkin mendekat. Saya juga agak takut karena tempatnya gelap di sininya. Tempat gelap dan agak seperti agak aura-aura gitu. Mungkin saya juga Okip, saya nggak bisa naik Okip. Bisa ya. Mungkin licin tempatnya guys. Tempatnya licin dan agak takut semuanya. Ini guys, kita lihat mungkin gelap ya. Nanti juga lagi diam di sini. Mungkin untuk reviewnya lagi. Aduh, itu lihat ke bawah. Ke bawah itu cuman agak gerah ya Okip ya? Iya, gerah. Gerah. Jadi teman-teman yang mau kesini, ini ada di daerah Cikatah. Dan Kang Okip juga lebih ke dalam lagi, lebih masuk lagi ke dalam. Oke, saya juga agak takut mungkin ya. Ini sejarahnya mungkin hampir sama sejarah yang ada di Gua Pawon, yaitu ini Gunung Citatah, Gunung Pabeasan. Mungkin saya juga gelap ya, nggak kelihatan teman-teman, karena di gua gitu. Kita lihat lagi Kang Okip mungkin lagi mereview. Oke teman-teman, segitu saja mungkin reviewan Goa Lodaya ini, yaitu gua yang sering mengeluarkan suara siulan. Karena suara siulan itu karena bolongnya ada seperti peluit ya. Ini sama seperti yang ada di Gua Pawon, yaitu prasejarahnya, karena di sini juga banyak peninggalan-peninggalan prasejarahnya. Oke teman-teman yang belum subscribe, tolong subscribe-nya, like and comment, agar teman-teman kalian mungkin
mungkin lebih mengenal lagi, yaitu goa yang ada di daerah Citatah. Share ke teman-teman kalian semua agar video-video saya mungkin lebih berkembang lagi. Mungkin segitu saja reviewan dari goa Lodaya ini yang ada di daerah Citatah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you, bye.